Hallo, hallo, hallo. Meester. Ai, fa e go, fa e go, fa e go? Rustig, mi brada, fa fu yu? Maar waarom verander je je nummer steeds? Den man e klets klets tapu den nummer fu mi toch. Mi no abi mi privé, sabi toch, constant yu abi ala sortu sani, sani, sani. Dus dan mi e kenki a nummer, man. Yu langa, yu langa, yu langa yu netwerk, jong. Yu netwerk bigi zo snel, ja. Terwijl mi e struggle feni wan mooi nummer, jong. En hoe lang ga je deze hebben? Een maand. Deze gaat een tijdje blijven. Tot de verkiezingen. Maar hoeveel heb je dan? Nummers in totaal? Ai. Dati na privé toch, mi abi buitenland plus mi abi lokale nummers. Oh, dat is bijna zeven telefoon. No. Fa e go, p'pa? Fa fu yu? Goed, goed, goed. Je gaat iets in Para doen. Wat is dat precies? Ik ga het niet doen. Wij van het district Para, we moeten nu eindelijk een signaal kunnen geven. Sabi, je weet, Para is een communicatiedistrict bij uitstek. Sabi, dus a bijdrage san Para e lever financieel na a staatskas fu Sranan. Yu sabi tak' a internationale airport de dya na Para, watra, gowtu, udu, noem maar op. En dat het district Para er zo uitziet, dat is al een beetje vervelend. En het ergste ervan, er wordt al bijna 3 weken geen vuil opgehaald. En de reden is omdat de ondernemer niet betaald is geworden, nu al bijna een jaar. Toch? Oh ja, dus dat ik had dat gezegd, ja, mi ben sabi a tori dati. Ja, ma den man no pai a man. En den man e du, behalve dati, den man e du wan tra lagi sani now. Den man no pai a man, dan den man poti den man eigi man now e piki a doti tapu a hoofdweg. Dus den man e go ini den pranasi of ini den dorpu. Toch? Dus dati wani taki den man o libi a tori leki fa sani de so blauwblauw. En jullie zijn niet bereid fu tyari den sani go poti tapu a hoofdweg om tenminste van ze af te komen? Cliff, efu ala den pranasi nanga den dorpu tyari a doti kon poti tapu a hoofdweg, dan pe yu o rei saga sanderij? Un kan du dati, ma dan pe yu o rei saga, dan heri pasi span toch. Efu ala man mus tyari kon, dus yu mus bereken den pranasi, minimaal wan pranasi abi 500 libisma, kon un taki 200 huishoudens. Dan yu bereken den 200 huishoudens, dati na 200 saka efu wan sma poti, ala sma poti wan. Dan yu bigin denki omeni yu o poti tapu a uku èn a stank san man abi. Yu mus bereken na 3 wiki, 3 wiki den sani sidon kba, a sani smuru, tra sani pori a ini kba, yu sabi. Dus un no man tyari den sani kon poti tapu a uku, na wan tra oplossing mus kon. Of den man o pai a man, of den man o suku wan tra fasi, ma mi denki a moro bun wan na fu pai a man, yere. Ja, maar hoeveel keer per week werd er vuil opgehaald? Dinsdag, donderdag en bepaalde tra buurt. Dus den man e kenki den dei toch, dus yu abi bepaalde wijken de toch. Kon un taki na media onverwacht, dinsdag, maandag, woensdag, en son leisi efu a de furu den man e teki en zaterdag. Sabi toch, maar ala buurt e kon aan de beurt. En o langa den man no kon, en o langa sani e plei kba? Al 3 weken. 20 dagen. Maar dan pas, now pas yu e meki bari. Yu ben bigin meki bari. No, yu luku, son leisi yu mus gi, fosi kiri a fowru yu mus gi en watra toch, Cliff. Sabi toch, fosi kiri a fowru yu e gi en watra. Dus yu e wani sabi ongeveer sein de. En mi toevallig, mi sabi a ondernemer persoonlijk. Dus di mi sabi tak' na a man e puru a doti, dus na rei a man e rei, san dya mi stop a man, mi taigi a man, ei, den boi fu yu no e kon teki a doti yere. Dus mi reken tak' na sluipen den boi ben sluipen, no e teki a doti. Mi taigi a man, den man fu yu no e teki a doti tide kba yere, den man no teki en tide, den man no teki en a wiki, munde. Na a man taigi mi no, mi no kisi mi moni no, de bijna wan yari kba mi no kisi mi moni, sensi a yari opo mi no kisi, mi no si no wan moni. Dan fa mi o pai den wrokoman, fa mi o onderhoud den wagi, nanga mi eigi moni mi du den sani, dus now de, mi no man kon uit moro, want mi ben abi wan moro bigi project, want na 16 jaar langa a man e du a wroko disi kba, sinds finiten. 16 jaar langa a man e du a wroko, a man ben de ini a kondre, ma now den man pusu a man kon na Para wan. Dus dati wani taki a inkomen fu yu kon moro minder kba, ma den wrokoman, yu e pai den man go doro, want a man bedrijf srefi na foto a man bedrijf de. Sabi toch, dus, en a moro tof wan, Cliff, san e meki mi fuga, dan a man taigi mi a sani dati tak' a man no kisi en moni. Mi na a ondernemer dati mi ben luru now de taki isi fa skoro e bigin. Dan mi ben luru a man taki, ei, wan wiki fosi skoro bigin, mi o bel a man taki, ei, un bai wantu skoro tas, un bai wantu skoro sani, want den sani fu a man dape. Dus mi no man go taki a tori dati nanga a man now de, dus den man klem un dya even na Para, dan wi o go tapu a onderwerp fu a doti now de nanga den risico, Cliff. Yu sabi tak' Para dyaso, un abi wan RGD, ma na wan distributiecentrum fu Calpol nanga paracetamol dya. Dati na a RGD. Un abi wan ambulance e rij maximaal 65 kilometer per uur. Dus efu a sani fu a doti go sla over go tapu a gezondheidszorg, san de ini a kondre now de ondersteboven, dan moeten we weten al wat gaat gebeuren. Want dati doti disi o tyari wan siki dadelijk. Toch? En a siki san a man o tyari kon dadelijk, efu a gezondheidszorg de op zijn kop. Onderwijs de op zijn kop. Ala sani de op zijn kop ini a district, ba. We hebben al geen waterwegen die worden onderhouden. Den liba, niks de onderhouden. Den pasi fu feri. Bru, den bigin e luku, o bigi a probleem o de samen nanga a doti. San na effect san a doti disi kan tyari kon ini a district. Ja, je wil het, eigenlijk wil niemand dat weten. Dus dat is een ander spa ede weer op zich. Ja toch, want men focust alleen op vuil. Maar a no vuil wan, a vuil abi bepaalde tra sani san e creëer toch. Dus un no mus denki a doti wan o puru, un mus denki a siki san kan tyari kon, dadelijk ala tra o bigin e lon dyaso ini a district leki toch, ai. Dadelijk ala tra o bigin e lon dya ini a district, yu sabi, un no wani den sani dati, un no gwenti den sani dati. Sabi toch, dus ziekte van wel kan komen, sani kan kon dyaso, en het is een gesloten gemeenschap. Dus yu sabi san kan psa efu wan sma kisi a siki. Misschien kan je een paar foto's van me sturen, kan ik ze later in Bakadina Tori laten zien. Maar hoe gaan we dit oplossen dan? Want efu a man e kisi en moni en a tra ondernemer no e kon ini den pasi, gaat het alleen maar erger worden. Het is al erger, dus erger dan dit kan het niet meer worden, denk ik, hoor. Erger dan dit moeten we voorkomen. Daarom meki mi no wakti a pisi dati. Maar tide mamanten toevallig mi ben bel, mi abi contact nanga a ondernemer srefi. A man taki volgens mi nanga a directeur fu OW. En a directeur beloof a man taki den man o bespoedig a sani, taki a man kisi en moni, toch? Dus, ma mi taigi a man taki, mi o taigi yu eerlijk, mi teri yu, fu, omdat mi sabi taki yu na ondernemer san e du a wroko. Ma mi ook tu e du mi eigi wroko tapu mi fasi, dus a informatie fu yu disi mi breed nanga en. Ma a regering disi sensi dati sidon, te den beloof yu wan sani, yu no mus go sidon wakti en, want noso den man e libi gewoon ini a doofpot baka. Den man o taigi yu a toro seti, a toro seti, te yu rust, dan den man o sani. Dus mi taigi en, ma mi san roep den Paraman op kba nownow de, un no back up moro, nanga ala respeki, un no back up moro. Now de wi e go recht protestactiegewijs. Dus na a strategie wi e bedenk now de kba fa wi o du en. Dus efu a man gi mi wan telefoontje taki, ei, san yu e sa, a moni poti kba of mi o bigin rij kba. Na dati a sani mi wani yere, mi no wani yere fa a man kisi en moni bij. Mi wani a man taigi mi taki, san yu e sa, Sipe, ala sani seti, wi o bigin piki a doti baka. Mi wani yere o langa a o duur. Toch, want now na druk o de tapu a ondernemer kon miti a regering, want unu srefi no wani yere noti, want wi e pai belasting toch, wi e pai BTW, wi e pai belasting, dus bepaalde sani san lanti mus du, lanti mus kon du en. Want a ondernemer srefi o kon onder druk dadelijk, want efu un si taki a man no e puru a doti, dan den dotiwagi fu a man no sa ini a penasi srefi moro. Ya toch, want ya toch, dus a man mus go seti en tori ini a foto fu a man no kan abi probleem dadelijk nanga unu. En na wan man san wi e gi respeki dyaso na Para, omdat die man betekent heel veel voor Para. Ma a pisi disi mi no kori yere, mi no sabi pe mi mus go suku a fout, ma a sani mus los op. Ja, ik kan me voorstellen. Ik kan jullie niet eens kwalijk nemen daarvoor. Want no wan man no wani de ini morsu. Maar arki no, hoe gaan jullie protesteren? Jullie gaan met borden lopen, jullie gaan naar commissariaat. Wat gaan jullie precies doen? Nou, mijn strategie ga ik dit keer niet prijsgeven. Dat ga ik voor mezelf houden. Maar mensen waarmee ik contact heb in de dorpen en in de plantages, want yu sabi, a sma abi probleem na ini heri Para. Dus te mi taki wan sani na Facebook, na heri dei den bericht e kon, hier ook, Witsanti ook, Bernarddorp ook, Paranam ook. Dus un meki un afspraak kba ini a ondrogron kba. Dus fa a afspraak meki ini a ondrogron nownow de, dan yu mus sabi taki un no abi fu kon taki a Facebook san wi o du. Maar a sani san un wani, un no wani a dyugudyugu disi now de, want skoro o bigin, Cliff. Toch? En fa skoro e bigin, un wani now de focus unu tapu un bai den skoro sani. Het is al zo moeilijk fu bai skoro sani gi den pikin. Dus un wani focus dati. Dus meki den man no puru un tapu a focus dati nownow de. Want een goede vakantie hebben we onze kinderen niet kunnen geven al. Sabi toch, omeni fu unu ben abi fu cancel omeni afspraak san un ben meki nanga den pikin. Als je over bent, ga je naar daar. Als je over bent, gaan we met vakantie. Al die dingen hebben we al moeten schrappen. Toch? Alleen vanwege a beleid san den man e voer. Dus now de meki den man no kon poti a sani disi leki wan extra probleem gi unu. We willen ons nu focussen, gericht tapu a skoro yari san un denki ook tu no o bigin. Ma un wani bigin focus taki bai den skoro sani gi den pikin fu unu. Meki den man los a probleem disi op. Leki fa a ondernemer taigi mi taki a directeur bel a man taki den man o seti en. Van hieruit, mi sabi taki bijna omeni man e arki, bijna heri kondre, heri goontapu e arki FM toch. Efu a directeur e yere, directeur, luister hier namens de bewoners en de Paranen, de mensen die in Para wonen. District bij uitstek, communicatiedistrict bij uitstek, waar de internationale luchthaven zit, waar de eerste primaire weg van Suriname zit, waar water wordt geproduceerd naar de stad, waar jullie hout komen halen en niet investeren in Para. Meki a moni pai snel fu a man kon bigin teki den doti puru fu un kan libi gewoon rustig in kring. Want fa un de dyaso, Paraman, un no e suku gudu, un no e suku moni, un no e suku so. Krin un presi gi unu, want un fesi doro na unsrefi e krin. Sabi tok, un bakadyari unsrefi e onderhoud. Ma efu lanti abi wan verantwoord èn lanti sabi tak' un e pai un moni op tijd, want BTW, te nanga beibi srefi e pai BTW. Dati wani taki no wan sma no mus kon taigi un waarom ruimen jullie het zelf op. Wat we zelf kunnen verwerken, doen we zelf. Wat we kunnen recyclen, recyclen we, want Paranen zijn creatief. Maar wat jullie mee moeten nemen, komen jullie niet meenemen, want jullie doen al niks. Dus meki a sani no go so fara, meki den man sorgu tak' a probleem is los op. Dus namens de Paranen, nanga ala lespeki san un mus gi yu te nanga now, minister of suma mus kisi a boskopu disi, kon turu na doti. Maar wat, jullie hebben toch een, wat, heb je de DC gezien, heeft ze zich, a DC sabi over a probleem disi? Mevrouw Joden is daar DC, toch? De DC van het district Para is gewoon, laten we zeggen, de moeder van het district Para. Maar zij zelf heeft geen poot om op te staan. De DC is helemaal zwak hier in het district. Eerste wat je moet hebben als districtcommissaris, het is geen belediging. Het geldt voor alle districtcommissarissen en alle mensen die een bestuurskundige functie willen leiden. Het eerste wat je moet hebben zijn bestuursinzichten. En als je geen bestuursinzichten, daar stopt het. Dan stopt het. Als je geen bestuursinzichten hebt, dan stopt het daarbij. Als je ze niet hebt, dan moet je je gaan scholen. Maar a DC fu Para, ze heeft geen poot om op te staan. Dus wij als Paranen gaan niet wachten op de DC of wachten op de minister. Wij gaan zelf opkomen, want dat vuil moet opgehaald worden. Het is geen favor dat men ons gaat kunnen doen. Het is geen favor dat men gaat doen. Na puru den man mus kon puru en. A no wan favor tak' den man o kon taki dan na VHP kon puru en, dan na ABOP puru en. A doti mus kon kmopo dyaso. Efu a doti no kmopo dyaso, Cliff, disi fa mi e taki dya now, efu a doti no kmopo dya, kande te mi ben protesteri ini a foto a ben gersi go no go. Kande te mi ben protesteri ala sei, ma Para dyaso, mi doti pe mi gro, mi kon, mi geboren, meki den no kon puru a doti, dan wi o si san o psa. Mi o puru yu uit a uitzending, want volgens mi yu o kisi winti. A dati a pukba, a no ala hei, hei, hei no obia. Son leisi a obia e kon, a no e bari hei. Sabi dati. Oké, meki a obia bigin bari a hei, dati inderdaad wan oplossing kon. A no wan meki wan, dus den yere. A no wan meki wan, dus kondre yere. Cliff, a no atibron, sorry Cliff, mi go pikinso a hei, maar het is een verzoek. Cliff, luku. Mi no wani go buiten, mi no wani go buiten mi buki. Ik probeer mezelf zo rustig in toom te houden. Dan meki yu si mi de na Para, mi e vermij ala san mi kan vermij. Mi e begi un, mi de ini mi nesi dya, un no wiki mi puru uit a nesi. Mi kon rust dya, un no wiki mi puru uit a nesi. Oké, de autoriteiten hebben het gehoord. Laat me een paar foto's zien later. En als er wat is, Ik stuur ze gelijk voor je. Die mensen hebben gehoord, dus ala sma o bigin meki foto ini de buurt, seni kon pa. Fosi a uitzending, bai abi den foto. A bon, krakti. Dankjewel. Lobi.